Öksürük aslında vücudumuz için bir savunma mekanizması, koruyucu bir reflekstir. Biz hava yollarına yabancı cisim kaçması ya da balgam gibi zararlı etkenler olduğu zaman bunu dışarı atmak için öksürüyoruz. 8 haftadan uzun süren öksürükler kronik öksürüktür. Kronik öksürük dediğimiz zaman aklımıza gelmesi gereken 3 hastalık rinosinüzit, astım ve reflü olmalı. Sigara içenlerde de uzun süreli öksürükler görülebilmekte ve göz ardı edilmektedir. Sigara içen kişilerde öksürük karakterinin değişikliği mutlaka değerlendirmesi gereken bir durumdur. Yine verem gibi, zatüre gibi enfeksiyon durumlarında da uzun süren öksürükler görülebilir. Bu durumlarda bir doktor tarafından değerlendirilmek uygun olacaktır.